Kaugtuled peale, lähituled peale, kaugtuled maha, lähituled maha, kaugtuled maha, lähituled peale, lähituled maha, kaugtuled peale. Kutt, ära aru saad, ära tüüdanud! Rahune maha. Nissan Qashqai vahetab lähituled kaugtulede vastu sinu eest. Nissan Qashqai, enim müüdud crossover Eestis, nüüd ainult 100 euro eest kuus ja nii terve aasta. Rohkem infot aadressil nissan.ee või lähimast Nissani esindusest. Nissan. Innovation that excites.